Yuɣal-d lḥamu dagi ɣur-neɣ, yuɣal-d lḥamu, mačči d kra i d-yuɣal lḥamu dagini ɣur-neɣ, yuɣal-d lḥamu, xaṭer diɣenni tella tmes, aṭas imekwan i tekker tmes, am ttṣawra-agi i d-tefka la protection civile di tama n Makuda, donc di taddart At Sɛid, taɣiwant n Mizrana, anda tekker tmes tameddit-akini, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la protection civile. Diɣenni tessufeɣ-d la protection civile belli tekker tmes diɣenni i tamiwin nniḍen deg Ferḥunen, taddart Tizi Lǧameɛ akk tudrin i d-iqerben, tekker tmes dinna, di Mɛatqa tekker tmes di taddart Iḥeddaden, deg Iflisen tekker tmes diɣenni di taddart n Tlata, akka i t-id-tewwi ɛla kulli ḥal la protection civile di la page-ines i d-newwi ttṣawra-kini, ad iɛin Rebbi akkit iɣallen n usellek, la protection civile akk diɣenni lɣaci i irennu, i yettekkin i la lutte-akini bac ad ssensen times. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, mačči d kra. Dakini tameddit-agi tewwet-d cwiya n nnesma akka ubeḥri, mais mazal, mazal teḥma lḥal, yeḥma lḥal dakini di temdint.